Pamiarsa, ring tengahing persaingan pantaraning lembaga keuangan ri tepengan mangkin, koperasi ring Bali kasokong antuk nincapang kualitas pelayanan malarapan digitalisasi pelayanan. Digitalisasi taler pacang sida nincapang rasa pracaya anggota majeng pengurus. Ring pamargin era digital rauhe mangkin, tambis samian lembaga keuangan ri tepengan mangkin mautsaha nincapang kualitas pelayanan, mangda sida mamargi imbang sareng pabuat nasabah sane muatang ayahan cepat miwah nenten kaiket galah saha berbasis digital. Koperasi dados lembaga keuangan rakyat kasokong antuk nincapang kualitas layanan, silih tunggilnyane malarapan digitalisasi pelayanan nuju koperasi modern. Sekretaris Dinas Koperasi UKM Provinsi Bali Ketut Meniarta maosang pemerintah setata nyokong kawentenan koperasi-koperasi ring Indonesia, mangdane nglimbak dados koperasi modern, silih tunggilnyane malarapan digitalisasi ring pelayanan. Digitalisasi taler pacang mawasana becik antuk rasa pracaya nasabah wiadin krama majeng koperasi, santukan ri tepengan mangkin samian angga pacang nuju transaksi non tunai utawi bertransaksi digital. Untuk koperasi modern itu sendiri, selain digitalisasi, tentu dia harus dikelola secara profesional. Jadi dia harus sesuai dengan mengikuti ketentuan perkoperasian yang berlaku. Selain itu, ya, diaudit oleh akuntan independen secara rutin dan berkelanjutan, dan tentu di dalam pengelolaan tentu dilaksanakan dengan profesional, dengan tidak menghilangkan asas kekeluargaan itu sendiri. Jadi, koperasi ini memang memiliki ciri khusus, yaitu asas kekeluargaan dan kegotong-royongan. Jadi, dari, oleh, dan untuk anggota, dan yang utama adalah koperasi itu dimiliki oleh Ngeninin indik wilangan koperasi modern ring Bali, Ketut Meniarta maosang kawentenannyane kantun maproses. Paiketan dane taler nyokong koperasi-koperasi mangda digelis nuju koperasi modern. Pemerintah taler sampun nyiagayang uger-uger saha ngicenin pendampingan majeng koperasi sane jagi mauwah nuju koperasi modern. Riasa, Bali TV.